Sa sarong pambihirang pagkakataon, pantalan kan Legazpi City ang naging first port of call sa Philippine Expedition kan MV Hanseatic Nature Cruise Ship. Lunad ka nasabing luxury cruise ship, ang nasa 180 German passengers asin 250 crew members. Amay kasuudma, Abril 30 kan inian magduong sa nasambit na pantalan. Saro sa mga amay na nag-abang sa pag-abot kan MV Hanseatic Nature Cruise Ship, iyo si House Committee on Appropriations Chair asin ako Bicol Party List Representative Elizalde Co. Kaibanan si dating kongresista, Attorney Alfredo Garbin Jr. Sigun kay Ko, magiging sulit na agad ang pagbisita kan mga turista, lalo na kung pupurbaran ang mga pigbibidang pasyaran asin pagkakan kan probinsya, bagay na makakatabang mandaang gayo sa ekonomiya. Very clear evidence na kailangan po talaga natin matapos and magawa. Nagawa na natin yung international airport. Dati wala rin naniniwala na magkakaroon tayo ng international airport. Buti na lang na nagawan to ng feasibility study and nagawa kagad. Ito naman. Si Jessica kan sarong travel agency na nakatoka man sa pag-asikaso sa mga lunad kan nasambit na international cruise ship ug maman sa pag-abot kan mga turista. Could be done means Legazpi is ready or Albay is ready to work together to say, hey, look, we have these international guests, we have a cruise ship, let's work together, let's fix up everything up, let's make ourselves ready. Mientras tanto, apuera sa Legazpi, kasabay man ang daraga asin kamalig sa mga pigbisita kan mga turista. Matapos na malibot ang iba pang lugar sa nasyon, madiretso na ang nasambit na barkong pasiring sa Taiwan, Japan asin South Korea. German cruise line na Hapag-Lloyd Cruises ang tagsadiri kaini. Taong 2019 kan mabilog ang MV Hanseatic Nature Cruise Ship. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya.